Kindlasti jah, ega see ei olnud kaotatud seeria, ütleme nii, meie võistkonnad. No finaali kindlasti ei uskunud. No, kolmanda koha peale uskusin ja selleni on nagu sai nagu kousek nagu no, tööd tehtud ja trenni tehtud ja kõik eesmärgid olid ikkagi sinna ikkagi pronksmedali poole piinatud. Kuigi noh, ütleme, noh, neljasekka tulek oleks ka juba päris kõva asi nagu meile, nagu, aga noh, vaikselt sisimus ma lootsin ikka medalit. Aga et ta õbe tuli, noh, seda muidugi ei loota. Ei, no, eks tal sisu ole ja noh, eks siin ole teisi poisse ka, kes nagu, noh, kui nad nüüd kõvasti tööd teeksid ja asjast nagu indu saaksid, noh, ma arvan, et praegult on nagu parim aeg teil nagu siit edasi minna, sest noh, nägid ära, mida selline korvpall tegelikult tähendab, kui sa kuskile jõuad ka sellega, et noh, eks nad eelmised hooajad ole lihtsalt esimestes ringides playoffides ära langenud ja on nende jaoks need mängud läbi olnud, et noh, siin nad said natuke seda hõngu ka tunda, kui oled nagu võitja ja võitled seal kõrgete kohtade võrast. Ma arvan, et see annab palju juurde ja edaspidi neil, ma arvan, hakkab hästi minna. Mis täna nüüd plaanis on? Täna ei ole midagi, siin väike õhtusöök võistkonnaga ja on vist võistkond kutsutud kuskile linnaplatsile ja eks ta nii vaikselt hakkab ära lõppema.